Anos Atrás. Boas pessoal, nhos seja tudo bem-vindo na nosso canal África Muitos Anos Atrás. Pa bo ki é novo pa li, N ta konbida-u subinskreve na nos kanal i dexa kel like ki ta ser muitu inportanti pa engajamentu des grandi vídiu. Oji nu tene li ku nos un grandi múziku kabuverdianu, Zé Spanhol, muitu keridu i famadu na nos jéneru tradisional, funaná. Senpri nu ta sta li mi ku nha manu, ne, Vitorino, N ta pasa-l palabra pa e aprizenta si kabésa tanbe. Nah, mi ya yan concheiro. O ali mais famoso da espanhola, mi yan concheiro. Mas também. Não, estamos, estamos. É só para, Aquela, é só para agradecer Zé para estar ali conosco hoje e pronto, para não dar povo a conhecer mais sobre ele e para tentar preservar um lenda vivo de Funaná que não tem na Cabo Verde. Obrigado, obrigado, nha rapaz, muito obrigado, é um prazer estar ali conhece. E ainda espero manter contínua, estar mais e mais, mais vezes. E sucesso para as páginas. E é uma coisa que me já sou o facto de fala de África, de e de músicas antigo, já chama a atenção para meu nome, ok? Obrigado, Tá. Zé. Obrigado, Sucesso, obrigado. sucesso, senhores. Yeah. Obrigado também, boa tarde da minha parte. Já não conversa um bocadinho, está tudo bom, está tudo campeão para todo lado, que é que é importante. Zé, Yeah. começa a te contando quem é que é Zé Espanhol, Zé Espanhol é de onde, na Cabo Verde, que os pormenores lá sobre bo. É o seguinte, Zé Espanhol é aquele alcunha, aliás, um, exato, um alcunha de o facto de que vive 21 anos na Espanha, né? Na onde que no qual mesmo música em si, que foi de no gênero, mas começa na Espanha, na onde que um gajo cantava hip hop. Eu sempre tenho aquela simpatia e amor para a música, desde pequenote. Música é, pronto, é minha vida, né? É minha vida, é uma coisa que tá chamando atenção e tá alegrando minha dia a dia, minha vida. Então, na Cabo Verde, me nasci na Porto Mosquito, para quem que sabe, e cria na Santana, bem para Santana, tinha 1 ano, 4 meses, na onde que minha avó e minha prera que criaram. Então, minhas pais estavam na Espanha, não fica com minha avó. Depois de que aos 14 anos um gajo veio, tive de viagem para a Espanha, que na onde que praticamente ele aqui, naquela altura, aos 14 anos, que com os meus pais, né? Ok? Então, a partir daí, um gajo era na Espanha, tal, tal, mas sempre com aquela influência na música, né? Eu tinha um grupo que chama Four Nation, que nós era, tipo, pronto, 4 nações, Four Nation, né? Um era colombiano, um espanhol, um americano, comigo, 4. E na onde que não fazia show, programas mesmo na televisão, canal na Espanha, que não chamava Quinta Marcha, na Espanha. É isso, então, depois daí, um gajo bem, bem Cabo Verde na 99, no ano 99, que provavelmente algum de nós que nasceu ou estava bebê mesmo. Nunca nasceu. Nunca, nunca ainda. Nos anos 2000, se não está a falar. Então, estás a ver. Então, daí, um gajo coisa lá, junto com o falecido Zé de Tuta, que Deus tire esse alma. É uma pessoa que inspira eu também, temos de Funaná, com o Júlio Rabenta. Depois nós estava lá na rua, na zona, lá na Eugênio Lima, estava fazendo as tocatinas e quê, no qual que, pronto, acho que aquele feeling igual, esse feeling, pronto, canta, canta Funaná, tá, tá, tá. Então, num dia, menos dia, assim, E Zé di Tuta tinha un atividadi ki era na Nos Áfrika, la na Sukupira. Ya, la di sima. Nton, N kunpanha-l, kunpanha-l. Agora, ti la, ta, N toma mikrofoni, N akunpanha Zé di Tuta. N akunpanha Zé di Tuta, N kanta, faze rabulisu pa la, prontu, mi sta kunpanhaba, ne. Nton, daí E Dabi Lopi, Gil Semedo, foi Gil Semedo, aliás, Gil Moreira. Gil Moreira, odja aquilo, depois ele falou, olha, bu ta canta, moço. Canta, falou, bu tem voz, bu tem inspiração pa canta. Olha, yeah. Falei, ah, eu costumo canta. Eu canta mais hip hop, funaná é canha. É kanhari. Então, no qual depois ben, e ben fala com o Dabs e Dabs odja aquilo, odja aquilo que passaram na televisão. Zé de Sucupira ben txoman, fala assim, nunca te importa grava música. Epa, grava música. Grava, grava música. Sim, mas eu ouvi tá canto música, sabe, não sei o quê. Estou naquelas cenas de verão. Então encoraja, encoraja, encoraja bem, bem. Mas grava aquela música Puia Branca. Que ela era um, era uma música que, pronto, Zé tocava na, na, luta tocava na gaita. Zé tocava de bom cantar assim, mas pronto, sem que ele queima, está bem require ou cria na aquela gravação que fazia, daí grava lá por simplesmente. Epa, graças a Deus, agradeço Deus, agradece tudo e fãs e povos cabo-verdianos que apoiam em si moralmente, dão aquele aplauso, ouvi, gosta. Então daí, um gajo já não quer deixar para trás, torna grava, torna grava. Quando o verão sai, música toca, toca, bué mesmo. Então, depois, não te chamaram para show, me com vergonha, vergonha mesmo de ir para show. Um gajo acaba com música para ir para show. Então daí, bem na Nelson, lá São Domingos, lá e não pus um parte que eu ouvi ali, tinha aquilo música. Tem um colega, minha prima que chama Nuna, falou, moço, está a gravar mais uma música. E para um bocado, não sei, não sei, para um bocado, eu falei assim, moço, ele, creio que não grava, não, não é aquilo que ele canta, canta, sabe, se dá cá sabe. Mas é tramural mesmo. É tramural, é tramural assim. Pronto, é tramural assim com aquele que é manca, mampúrica grava outro que tá pega. Então eu falei, moço, creio, para, moço. Eu falei, mas buta canta, já. Bem na Nelson, nos meninos, depois fazia três maquetes, 3 beats, mesmo qual um ouvir. Eu falei, yeah, moço, queria botar canta também. Yeah, então naquele maquete da coisa, toca para ali, espalha para ali para lá. E se quiser, pronto, vamos dizer, dizer espanhol, ninguém que cria dizer espanhol. A minha luta sempre me só. Me, é por isso que me tá falando, tinha artistas, tinha pessoas de cabo-verdianos que se você espera para moral de pessoas e confiança nas pessoas, epá, não fica, nós é baixo, eu sou, não fica mais baixo ainda. Então, É verdade. Aquele que o tem na boa, o espírito, a força, epá, se calhar fazer sempre comenta com ninguém, bem a de boa. Que bem a de boa, alguém te traz de caminho, não. Aquele que eu crê, buta consigo e boa só, buta luta. Por isso, Zé Espanhol me cria me só, me quando já que também que não, Zé Espanhol já parece, me parece, mas sempre luta me só. Também por isso, também um gajo que nunca, desde que ninguém que tem contrato, nem como, nem com manager, nem com Nenhum empresa nunca deu um contrato assinado pa Zé Espanhol ki ta fla não, Zé, Zé, mi N ta kre pamodi mi N ta faze isso, não. Mi N luta sempre mi só. Ta percebe? É isso. Pois. Andas espanhol. Andas espanhol e um intro mesmo de boa pessoa espetacular, tô espetacular. Tinha coisas que eu nunca sabia. Espetacular mesmo, sinceramente. Obrigado, obrigado, mano. Obrigado, obrigado. Ia perguntar, mas afinal foi Funaná que escolhe espanhol, não Funa, não Zé que escolhe que Por escolhe acaso, Funaná. por acaso é verdade, por acaso é mesmo, mano. Pois. E, é, e pamodi, epá, de Funaná, de hip hop para Funaná é uma mudança radical mesmo, cima de vinho para água, né? Exatamente, exatamente. E mi, mi mesmo, pronto, da flor, manca te acreditava, mas mi te chegava onde que chega como os espanhol na Funaná. Não sei. Não gostava, tio, não gostava, tio, Tina gosta, não gosta, tio, de música funk, hip hop, não gosta, tio, não tá ouve, não tá sigue, não tá percebe? Yeah. E então, tio, Zouk, Kweme, pronto. E não, e às vezes tio fãs mesmo tá falando, vou para canta um Zouk ou reggaeton, ou que foi pronto. Se dedica para ele, não tá. Mas a mim já, já mo que fa, busca, aliás, busca um bem num caminho que não tem nada a ver com o outro, nunca sabe mistura coisas. É um de cada vez, quer dizer, imagina, e que pronto, um pode grava 10, 12 funaná, grava um zouk, um hip hop, um música eletrônica, né? E, então, ali, é, como que te falo, pode que uma música pode descombina com os espanhol. Pois, pois. Exatamente, pode descombina com os espanhol. Então, como que te falo, é aquele um ramo ali, tem que gosta, pronto, já lá vão 20 e tal anos, já com tanto com o hip hop, assim como canta, participa na música, já lá 30 e tal anos, botou aí. Olha, ainda é um bocado. Exato, Zé, vou falar ali sim, vou falar de um projeto Verão, né? É um projeto muito, mas muito interessante lá na Cabo Verde. Muito, muito. Zé participa no projeto Verão Canto Bes e qual era o ambiente, qual é que era a ambição daquele projeto lá? Assim. Olha, e o projeto Verão foi Zé de Sicupira com o W. Lopes. E, W. Lopes, um grande produtor, antigo mesmo. E Zé de Sicupira, que nós tudo no Conchelo. Então, falou, esse divulga, esse cria, esse mostra um monte de talentos na Cabo Verde. Que, então, falou que sem condições de par-se e de mostra aquele que boé, aquele que bota xinte. E, modi, tipo, te convidou, já, vou querer participa, não, pronto, também, pronto, bota canta, tipo um teste, né? Tá a fazer um teste de voz, é, ok, e melodias, e etc. Então, pronto, se botar, botar bem com o teco, com músicas, pode gravar uma maquete, bacana, tá a mostra, né? Se interessasse, essa aqui é mas, sabe, não só, põe monte, monte cria, através de verão. Através de verão. E, então, pronto, me começa naquele vez, depois era Nhelas, Mola de Fogo que mora. E, e Nathaniel, né? Nathaniel, e, e que nós era grande amigo também. Que esse matos, epá, monte, monte, monte de vaca. Monte, monte, monte. Monte mesmo, monte mesmo. Então, falou, era que, pronto, e Zeta Cozeta pagava, dava aquela gratificação, né? Mas ke, kel gratificação, pronto, é que era kel gratificação que era importante. Importante era e mori criou, quer dizer, criou e mostra mostra público o talento, tá percebe? E aquele que buta xinte fazeu parse, buta percebe? Aquela que era importante. Ok? Pamodi, bom, na Cabo Verde tem txeu talento, txeu, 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 txeu demais. Mas condições, botou condições é aquela que é mais complicado. Tá percebe? Verão foi de que esse maior projeto musical que queria criar na Cabo Verde. Não tem cheio artistas e que não conche mesmo através que projeto lá. É pena que tipo bem chega na fim de cabo, mas graças a Deus, se nos falar tipo a boa, que os outros artistas que fica, nós público, nós conchedo, eu que ainda falo sempre, nós fazer o tema, depois nós prendemos com nós pé e graças a Deus não temos um grande pilar de música de Cabo Verde. A mim queria perguntar assim, depois de Puia Branca, que foi um sucesso, de lá que o mesmo buscou, tipo, a partir de hoje, a mim sabem canta só funaná ou você queria entrar em outros ritmos mais ainda? Não, depois disso, depois de Puia Branca, então, já senti aquele moral, aquele feeling, né, de tenta outra vez. Percebe? Hoje, depois foi depois de Puia Branca. Depois, antes de, foi na 2000, tinha uma música que era Julinha, que era para gravar lá na Zeca Rinalda. A chica de gravar, da Binho, Binho minha fula para canta. Percebe? Para modi, quer dizer, mesmo vergonha e medo de cantar para quem. Ok, era complicado, era complicado. Nunca se acreditava na modi, na para mim, tá, conseguia cantava funaná. Percebe? Então é um funaná bem antigo que Binho cantava, que grava lá na Zeca Reinaldo. Que tá falando, Julinha, Julinha, e a bacusa na bandola, nho toti ya toma, te rebenta lá cutelo. Ai, Julinha, ai, nho toti, ai, Julinha, deixa mundo enganado. Yeah. É Binho que. Ah, foi Binho Flor de Rabenda que cantava ele? Exatamente, música, música tudo letra que meio que fazia, compositor, tudo, tudo, tudo de meu, Binho que cantava, tá? Então, depois daí, epá, um gajo bem cria aquele moral e Puia Branca, tá, tá, bem tá, grava, bem grava na já em 2008, 2010, 9, 10. Então daí já e mesmo graças a Deus, acredita mesmo, foi assim, com o Zé de Sicupira, foi, olha, a boa, botini talento, e botini tio letra, botini tio coisas para frente, a boa já grava um álbum. E bom, tá fazendo uma música assim, tá espalha para colegas, espalha para ali para lá. Então, sabia que ele nunca tinha aquele influência de YouTube e cenas, e, tá percebe? Então, yeah. Então, música fica a toca para trocar, depois, bem, que é cuidar-se, no bem recolhe, pronto, tudo que é que já fazia, fica para ali, para lá, para lá, DJ está espalha, bem fazia álbum, mudou bem grava em álbum, que foi em álbum Está na Moda. E graças a Deus foi com muito sucesso também. Graças a Deus, foi campeão, campeão, campeão mesmo. Então agradeço, louvado seja Deus. E daí um gajo já, aquele pontapé mais forte. E aqui um gajo já fica a pensar por além, botou já pensa na música mais é, o cara mais acredita mais em mim, botou. E há aquela força, acredita mais em mim. Continua assim que Zé Espanhol bai, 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 até hoje. Você está naquele mundo de luta com o Funaná, bram, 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 bram. É isso. Fica bu marca, Zé. Se tá na moda, já fica bu marca do mês. Pois, Está está na na moda. moda, está na moda, está na moda, bem para moda, dentro moda. Aquela Tudo foi fica. a, Fica. Zé, eu falo de aquela Zeca Dinha Reinalda também. Eu falo de Zeca Dinha Reinalda, nós tudo não sabe, o que está falando de Funaná, está falando sempre Correia de Dona, Zeca Dinha Uhum. Reinalda, Xando Graciosa, Ferro Gaita, entre outros, até Belo Freire na Pico. Uhum. E Zé Espanhol também que até fica para trás. Então, queria para Zé Espanhol falava a mim, pronto, se tem algumas relação com aqueles nomes, tipo Ferro Gaita, Zeca Dinha Reinalda, Butiga de Correia de Dona, o sabe alguma coisa de Belo Freire na Pico, que nomes lá no mundo de Funaná? Ó, Billy, é o seguinte, a mim em si, a mim é amigo de tudo artista, a mim. É, como é que te falo, não te admira, não te colabora e não te associa com tudo artistas de Cabo Verde. Zeca Nharnalda, se Manu tá fla, ele é que é bem fundador de Funaná, mas na Cabo Verde é conhecido como rei de Funaná, ou muito alguém pode falar, yeah, é ele que cria, que é ele, mas não está chamando ele para morrer. Primeiro Funaná que me inventa soube e tocado assim que gravado foi por Norberto Tavares. Norberto Tavares, pois. Exato. Norberto Tavares. Exato. Então, Zeca é rei de Funaná, é toma Funaná, da flor. E quando quem grava Puia Branca? Grava Puia Branca, te lembro um dia, Zeca Nharnalda, tinha no estúdio da Nadabs. E dá um abraço, porque ele nunca esquece de morre. E por isso, então, respeita Zeca Nharnalda, unhas e dentes, tudo, de todo lado, tudo hora. E eu falo, rapazinho, eu falo, olha um coisa ali. Diabo entra no mundo de fama. Mas, uma coisa que você falou, como mais velho, e da mesma área, que você vai falar, você tem excelente voz, você tem excelente talento, continua. Mas, não está falando de já. Cabo deixa fama anda à frente. Você percebe isso? Símbolo de humildade. Nunca cabo deixa fama anda à frente. Pronto, já entra no mundo de fama, mas nunca panca deixa fama anda em frente. Que lá já está tudo dito, né? Pois. Exatamente. Exato, para morrer, hoje em dia, teus jovens, teus talentos, já basta, já está no mundo de fama, epa, se foda. E come, bebe, faz batata, faz diabo sapato, nem respeito, nem nada. Epa, você percebe? Então, que ela é muito importante na vida de um artista. Conselho. Yeah, exatamente. Yeah, yeah. Grande conselho, grande conselho, sim. Demais, Dizer, demais. a mim, para mim, tá a chamar não sou boa como verão. Nós traz um novo conceito de funaná. Para antigamente funaná ou era quem é que tá tocava na gaita, ou era mais era tipo instrumento e voz. Para mim, nós traz um novo conceito de funaná que introduz teclado e beats na funaná. Mo que foi assim críticas e aceitamento de que não funaná na mercado. Para mais era um Oh, mercado mais consolidado. Oh, minha mano, aquela, oh, Billy, a mídia, a mim é um dos que ainda foi quase, um dos primeiros quase. Para morrer, a mim, minha música, minha funaná, bué de tempo, esse monte de minha que funaná. Tá percebe? Esse que considera funaná. Num incluso, um vez, de que as primeiros Épocas di CVMA. Nha, nha funaná es ka considera funaná. E hoje na CVMA tem Cochipó. E tem funanás e, mori, BPM mais longo que dizer espanhol que mi nta nta tocava com Dabs BPM 160, 162, 164. Que hoje BPM está para 180, 190 por aí. Aumenta txeu mesmo, isso é verdade. Exato. Agora, pronto, mas críticas e críticas, epá, mas que ela, para ser artista, para ser agora, tem que saber, se uma pessoa tem que saber ganhar, tem que saber perder. Te ignora críticas e que ela te fortaleceu e te dá, mas que ou para melhora, quer dizer, porque mas críticas, me enfronta com crítica. Então, no qual, pronto, botou aí, me bem grava com o Kiri, com o Vidalice. Então, hoje, então, hoje, aquilo que se está fazendo como Funaná, que se está chamando Funaná, são coisas que me iam fazer. Ou alguém, ou artista que faz aquilo que me iam fazer, já tem feito. Tá percebendo? Exato. Então hoje, aquilo é que nós Funaná. É, Zé, mas, como ali, para uma coisa que eu vou, desculpa, cortou, Zé, imagina, a nós hoje em dia não tem que estar aceito uma coisa, se minha colega ali está flamanente, música é retrato de sociedade, assim, a nós, no, música só te acompanha tempo, então, aquela que houve críticas na revolução de música, é praticamente meio que uma aceitação, mas de forma, digamos, é para mais violento, tá bom? Um coisa mas é que está aceitar, é que está ligado, é? Um coisa mas está na moda, se meio bulema, bem para moda, crê fica na moda, pessoas tá tenta alimentar de uma forma que, epá, violência, epá, aquele, mas críticas está fazer parte, é verdade. Críticas isso é verdade. Está fazer parte. Está fazer parte. Parte. Então, mas pronto, eu também é uma coisa boa, nós bota canta, bota encanta, bota desencanta. Boca por boca também que é para falhar e tem que agradar tudo alguém. Você percebe? É, mas agora eu falo música, por isso está cores. Música é uma cores. Tem alguém que gosta de preto, tem quem gosta de azul. Você percebe? Yeah, ela é uma coisa que você tem que levar sempre com bom. Percebe? Pronto, a mim não custa falou, tem vezes que já me para show, que botou já alguém que já tive de flan, pronto, também que gosta de música, mas já vai para show já não olha, vou amarrar tá jogando canta. Será? Então, qual é a causa que tem ali? Ela botou pergunta, para morrer que está ali? Se ele que gostaria de música. E aquilo que me falou. E, mas tem um que as críticas, imagina, a pessoa está aceita, mas de forma violenta, imagina. Se bobo que te importava, se bobo que tinha nenhum, e, digamos, interesse para aquele alguém, é que estava lá de pé para boa. Agora, Zé, qual que é a importância de... Fala de um nome ali que é amigo de canal, que é Kiri Preta. Qual que é a importância de Kiri Preta no Funaná? Não sei o que aquele rapaz lá faz para o Funaná. Olha, Kiri é um fundador, é um criador, é um grande produtor mesmo. Naquela revolução de Funaná, de mais tempo, mais quente, com mais melodias, que isso no Conchel na Kiri. Percebe? Isso no na Kiri, Kiri é grande produtor. Exato. E, então, você sabe onde aquele ritmo de Funaná que não tinha, que fica aquele, e para morrer, desde Tempo Kid, Fornalha Nhu Chico, kes músicas. Exato. Então, então, é claro, é uma coisa que hoje, hoje, que artistas está bem naquela onda. Aquela que era a onda de Funaná, aquele vez. Tá percebe? Zé, a minha tem que te agradecer nós para a boa Kid, Tony Fica, Mamãe Doca, nos marca as infância com grandes e grandes funaná, pô, me criando opiniões, me criando opiniões 10 noite. Obrigado, E queria perguntar assim, não, mas que é nós que agradecer. E queria perguntar, amor, que foi a nossa colaboração entre nós. Para ir no projeto do JBN também, nós tive lá só, só grandes e grandes, grandes artistas e bons momentos. Entre nós, e falando de um especial que é Olívio Delice, depois ele vem cá para bem para, como que foi assim, aquele nosso conjunto entre nós, assim, dia a dia entre nós? Olha, é assim, é uma coisa que é muito importante que um gajo te lamenta ou bota sentir que eu falta. Um desse, nós era mais unido. Entre nós, nós, nós era muitíssimo mais unido. Não tinha uma união para companheiro. Amizade mesmo verdadeiro. Para mim, imagina, a mim, Mico, Mico Kiri, não estava apanho Oliveira-Alice, Mico Oliveira-Alice não está apanha Kiri, não está apanha Tony Fica, não está apanha Mamãe Doca, não tá... mas a sério que não tinha, e até paixão não te acompanhava, companheiro. Não compreende? Sim, exato. E exatamente, não te acompanhava, acompanhava. Flano, hoje, hoje não estava a cantar lá, tal, pá. Nunca se convidou, também, você percebe? Não tinha uma união com o companheiro que era muitíssimo importante, que aquele que tem hoje. Hoje, não está falando em voz alta, maioria de artistas que vêm hoje, não está falando, Mori, essa está só mais bem a esse, a esse benefício, a esse bem, a esse, quer dizer, que está colabora, que está aqui com amizade um para o outro. Que é o cinismo entre entre grupo, entre nós, podemos dizer, que é o cinismo, e que sabe, nem chama aquele outro nome de cozer, quer dizer, mas união-se muito pouco entre artistas cabo-verdianos. É, Zé. Yeah, Muito, lá está. muito E mercado é só um. Mercado é só um, é, tornar tipo uma coisa muito competitivo e é para o povo cabo-verdiano se não repara para bem hoje. E E para tá, tá aí, cheio. Não, tranquilo, por aí, por aí. Vou desculpando, mercado é só um, acaba, não tem um mercadinho que cada que vem já de um ovo. Pois. Nosso mercado é pequenote, quer dizer, é, da flor, é, além de pequenote, é para uma coisa sabe que se mas nós é pouco, nós é pequenote, era bonito se no Niba entre nós, não tinha certeza, uma cultura de África, mas Cabo Verde que tinha nenhum país que era melhor do que nós. É na cultura. Isso é Podemos dizer. verdade, né? Por isso que A nós é sério. tio, nós tio, tio, a nós é tio valorizado, e tio com cheiro para nós músicas, que assim, né? Exato, exato. Ali, por exemplo, aqui no passa ali sim, que está a falar de Jorge Neto, mas se nós, que é em relação a mercado, né, que nós já está a falar ali sim, mas se não tinha um mercado amplo, pelo menos, sim, um mercado mercano, me acreditava de fundo de seu coração, mas Jorge Neto terá um show digno de Michael Jackson. Aquilo que ele fica na cabeça, mas ele fala a verdade, para morrer. Verdade, Tinha verdade. um Jorge Neto vibrador no palco. Verdade, Infelizmente, verdade. hoje em dia nunca tem ele mais entre nós, que é um grande músico. E Zé Espanhol, tu entra também num contexto de músicas modernas, sim, automaticamente. O que é que Zé Espanhol se atacha de músicas de Cabo Verde hoje em dia? Não, música de Cabo Verde hoje em dia, para Cada vez sa ta cria, sa ta evolui e, e coisas, coisas boas, bonitas. N ta fla, ami é grato a isso, pamodi e jovens sa ta ben ku moral, bons música, bom vibe, e N ta fla, sta, e pronto, sta ta evolui mas, cada dia mas, bu ta, e mas pa la, N ta spera ma ta mas ainda, bu ta. E nu sta, nu sta, nu sta forti, forti na música, N ta fla, forti mesmo. E jovens sa ta labanta, ta, ta kria, ta percebe? Ta kria, ta, ta faze, kela é muito importante na, na nos kultura Cabo-Verde. Sim, os jovens é sempre um força para pa um qualquer nação, jovens é sempre força, força jovem. Não, certo, certo, Exatamente. Zé, a mim ninguém falou de muito que tá xinte ou muito que jovens que tá começa tá chega na boa para nós fazer uma parceria. Se você xinte aquela idolatria, tipo, que essa admiração que eles têm para boa, principalmente para boa um símbolo de funaná na Cabo Verde. Mo ku ta xinti o ke sta procurou pa es fla Zé, N kre fazi un música ku bo. N ta xinti, mo ki ta fla, N ta xinti gratu pamodi eu dja N ta odja mi un pessoa ki ki dja txiga di valoriza nha trabadju i ki dja txiga di obi-m, kasi. E N ta fla-u, N ta N ten N ka ten menor dúvida ma ninhun artista ainda até oji kauverdianu ka ten duetu sima mi. Ami é kauverdianu, artista kauverdianu ki ten más duetu é mi. Nhos ta mesmu nhos ta piskiza entri artistas kauverdianu desdi otus jerason é mi ki ten más duetu. Pamodi? É pa ami N ka ta skodje pesoa pa N faze un duetu ku el. Ami N ka ta buska pesoa ki sta la di sima pa djobe si N ta subi djuntu ku el pa N parse. Nton, más vale N faze kel ki ta atxa ma el sta más baxu pa ben pa undi ki N sta di ki mi pa subi más di ki undi N sta. Ta persebe? Isu é inportanti. Izatu. Nton, imajina, prontu, Zé, N kre faze un duetu ku bo. Na boa. Asi, na boa, nu ta faze. Asi, i N ta xinti, N ta xinti, mo ki ta fla, N ta xinti, N ta xinti filis, N ta xinti senpri filis i N ta faze-l di korason mesmu, pa pa fika bunitu na stilu ki ta kre, na stilu ki ta kre odja-m sima ki fosi di meu, ta persebi? Pa pa e xinti, pa e xinti prontu, kel kel Zé Spanhol ki e gosta di obi o ki yo kustuma obi, kazi? É isu. Kel kuza ku fala di mo ten maiores duetu na na merkadu di múzika di Cabo Verde, é Zé, ami li sin, pur izénplu, N ta fla-u ne, múzika di bo ki más N gosta é di bo ku Gama, kel ki ta fla bu kre pulban, bu kre pulban, é un múzika ki ten el ku Gama, grandi Não, é um múzika. Só Acho que foi a Groove Music, acho que foi a Groove Music que produz, acho. Yeah. Agora, Zé, qual que é a música de bo que mais bu gosta, Zé? Hã? Problema. Oh, problema agora. Não, sabe que, que a música de, de Mico Gama foi na projeto de Groove Man e foi Ligêmia que Yeah. Ligêmia que toca. Mas a mídia não tá falou graças a Deus não tem tcheu, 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 tcheu músicas. Mas já hoje, já para mim definir qual que mais gosta, tem música que tá chamando atenção, tá mexe comigo todo o tempo de minha vida, né? Mas eu para mim definir qual que gosta mais é complicado. Não, olha, a minha su, su que eu gosto de Vanessa, eu não dava embora, eu gosto de Aí, para mim, Vanessa foi uma das melhores funaná que eu ouvi nos últimos tempos. Mas, de meu por acaso, como É, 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 é aquele de boa colucha, que tá falando, tá levou comigo. Para mim, Ave Maria, mo aquele lá que cuna É da fala, ô goresse, bu grande, levou comigo. Goresse, bu grande, levou comigo. Levou Santana, Porto Mosquito, não tava beleza, São João Batista. Ave Maria. Vê, tem muita música, assim mesmo, mas muito. Catara para escolher, muito. A minha foi aquela para de gama, meus dois, e depois aquele de rapacinho traz de mulheres mais grandes hoje em dia, aquela música está em caixa, foi. É uma coisa também, olha, uma coisa que é importante, tá? Músicos antigos, ou seja lá, se as músicas que tá morta, tá fazendo um qualquer contexto, tá tem em caixa. Hoje em dia, se mata um star da falar rapazinhos com mulheres mais velhas, ok? É normal, rapazinho, bu crepulbão, está lá, vai tá em caixa perfeito. Exato. Ah, bom, eu me moro da bom. É, tem músicas que você faz, mora, me tem tinha músicas, tem música que não tá falta toca todo tempo. Tá toca todo tempo, tá já tá chama atenção na o que se está a fazer hoje. E muito, muito, muito cena, muito cena. Pronto, tem música também que é tipo, passa tempo, aliás, brrr, toca, já passa. Já Mas passa. Tem música que mora tipo Vanessa, aquele que o Flan não tá levou comigo. Tem Flamantenha, tem Cuia Branca, que as músicas antigas lá, é uma música de teu sucesso e música que ainda toca muito, muito tempo. É, o Tchon de França, vou dar por na conta. Também, também. Tchon de França, na Maré de Monda. Rapaz, Bom, rapacinho, rapacinho, não estou a ver aquela música lá. Tipo, nunca tá entendendo direito, mas aquela música era nostálgico, homem. Tempo Monda, era alguém tudo com moral na estrada. Rapaz, tá pôr na coluna, esquece. Rádio, nem com a coluna no rádio, é rádio, acho. Uns rádio que tinha uma. Mata, na rádio, rádio, sim, gravador. Valeu, valeu, valeu. Yeah. Zé, amigo, eu queria perguntar uma música específica que gosta, assim, do permanente. Que é Sakurin Jambem. Qual que é a história de que música? Ela muito foi que retorna, pô. A mim sinto, mas eu queria falar alguma coisa com aquela música. Qual que é a mensagem que quer passar sobre aquela música lá? Moça, ouviria música que ela depois que fazer você uma, epá, um polêmica da gaita com aquele Sakurin Jambem. Para morrer, você sabe, um gravando no momento que eu sei que saiu aquele de morre, dengue, não, acho que paludismo, dengue. Era dengue, né? Dengue, paludismo, aquele lá que tinha cólera, aquele lá que tinha. Era, assim, acho que é dengue, foi um coisa que tá coçava ali no corpo, tinha o acho que é dengue, o Ah, então, Barcela, acho que Barcela também tá coçava alguém. Então acredita que o mundo ia pôr na fama, e amanhã, aquela doença pôr o nome de Sakurinha. É só que era o T apanhava roca com cena, o Maré está para quem só com música desse primeiro que essa pôr nome. Essa quem esse pôr nome para Deus está castiga, para falar roca dava vontade. Exato, exato, exatamente. Mas assim, aquele Sakurinha bem é uma mensagem, sem dúvida, é uma mensagem de falar assim, Sakurinha bem, não, tipo, por acredita, por acredita, mas também, tipo, o também, yeah, será uma imaginação, nunca sabe explicar direito, você entende. Mas, more, tu acredita, mas também, porque é um sonho, é realidade. Exato. Esse manhã nha pai tá falar, para pegar rixo na mão para fiti fiti, pôr na ragaço, pôr xinde, margão está lá com o oia. Mas está lá com o exatamente. Exato. De carne e osso. Você dicas de mais velho, por isso vai mais velho. Sim, Mais velho, sim, para pegar mais rixo verão. para tudo. Exato. Exato, mais velho, mais verão. Uhum. Hoje é isso, mano. Bons tempos, é bons tempos. Tinha músicas marcantes, tinha Yeah. sucessos e Zé mesmo tem título. Tinha alguém que discute, até nós, não tem vídeo no nosso canal. E tipo, é que aí discute, mas tenta pouco usar na prato limpo, que se usa, por exemplo, de rei de Funaná, príncipe de Funaná, mas é a falalice bem claro. Esse mesmo, pessoal, Zé Carinha Reinaldo, é um lenda viva ainda que não tem, um patrimônio vivo, se uma homenageado, tá duro ali. Mas a mim não acredita que não pode estar errado, e nem que para mostrar ali não. Para morrer, a mim, para mim, para mim não acredita, mas tem rei, tem príncipe, quer dizer, atualmente acredita, mas boi príncipe de Funaná, e sim, tem Ferro Gaita, ainda não tem Belo Freire, por Obrigado. exemplo, que também tem bom intuição, assim, não Obrigado. coisa mais. A Boja em pessoa é um de geração diferente de que os outros. Então, não tá Exato, exato. acredita, se Não. erra, pessoa, mas a mim só fala para mim. Não tá acredita, Exato, mas exato. espanhol é um Não. príncipe de Funaná que não tem no nosso mercado de Cabo Verde, um gênero patrimônio, um gênero, aliás, um gênero musical, cultural de nosso país. Mas o que o espanhol tá xinte com aquele título? Yeah, mano, o único tá xinte bem, a única coisa para agradecer, agradeço quem aqui que gosta e que acredita na mim, percebe? E quem aqui seguindo, te agradece de fundo, em coração. Para falar, mole que me falou, a mim é que é uma pessoa difícil, a mim é um Zé lá, e a mim, por isso ainda falou, acabou, ainda está com pessoas se tratando de dizer espanhol, não está sentindo muito bem. Para mole, me entendeu pessoas que mesmo família de meu tá tendo aquele preconceito que de tira na mim para falar não, e boa nossa família que nunca sabe para falar nossa família para mole, não como o artista e que é tá falando não, não está bem para mole o artista a mim que cena lá tá magoante daí a mim gosta de amizade, gosta de família, deve ser cada coisa nesse lugar. Cima tá falando, minha avó tá falando um vez que tinha um tal padre, falou, mas ele é padre no altar, mas depois do altar ele é cima um qualquer, que ele é um serviço, né? É um Exato. Exato. Então, te agradece bastante, bastante, bastante. E está ali, está esforça, está foca e faz aquilo que fãs de espanhol está crescendo. Não, fãs de espanhol na mundo é pô. Dizer, primeiro esse meu ao vivo, não sei se te lembra, mas foi para 15 de agosto, lá Tchara Grande. Lá na Vaz, lá na Vaz, há uns tempos. Acho que nunca hoje um mostrar alguém para hoje um alguém em cima da sua. Bom, é menino, alguém grande, estava um senhor na carinha roda para não, mas as pessoas têm que antes de morrer, tudo que esse e me está pequeno, mamá vai comigo. E ainda lembra-me, uma free pass era a cobrar, mas depois chega alguém lá que terraço fica sem espaço. Que não tem que comprar free pass, tipo, fica de graça, fica tudo. E foi no tempo que saiu aquela música que tem cura, que lança que as músicas traz, companheiro, e esquece. Para mim foi assim, nunca um alguém tão ovacionado assim, mas as pessoas tipo, amor, de alguém grande a menino novo. Isso, menino, isso para mim menino. foi incrível, foi incrível. E ainda falou, pouco continua assim, vamos ali, sei lá, se o cara fosse humilde, se o cara fizesse bons trabalhos, porque tinha aquele tanto admiração lá. E ainda Mano. foi claro, foi o único melhor show que eu na minha vida. Obrigado, obrigado, graças a Deus. Ainda falou. Mano, me ia costuma, ia testar também, com vez que dois, vez que quatro show, que me zé, acreditando também para um cachê. Já costuma, da falar, não, olha, eu não quero ver nada, Dexa porta aberta. Ta komprende? Dexa, bu ka deve nada, nu ka ten nenhun kaxê. Dexa tudu, dexa tudu algen ki kizer entra poezia spanhol, si, si é posível bu faze isu. Bu ta persebe? Sim, sim. E dja Zé, bai show pa, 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 pa kaxê, dipôs, dipôs di show, dja N fla, nau, bu ka debe nada. Ta percebe? E modi? A horas que ta percebe? Dja costuma ta bai show, ta odja claro ma es ta poi free pass alto, mas sta monti algen la ki ka ten condições pa entra pa aquel show. Ki kre odjan, ki é nha fan, ki kre participa, ka ten condições. Ta percebe? Nton, N ten stadu senpri N ta fla, no, é isu, dexa, dexa ke bu ke basta bu tra e kuza kel bu kel ki bu gasta bu Sim, ta bu percebe? ganha. Exatamente. Kel ki bu ki bu gasta, bu ke bu ganha, dexa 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 mundu ke pamodi ami N gosta e kela kela ke nos mo ki ta fla ke nos forsa bai un show pa ter público ta aplaudiu ma algen kreu verdaderu da é E isso. conta-nos conta un história de então Zé, de algum show que mais marcou em termos de algumas coisas, seja lá para comédia, pô, é um, bu conhece Cessa Branca, é boa amiga. Cessa Branca contou um parte lá na Converso de Artolas, lá na França, mas nós passa por um curso lá. E Ah! Yeah. Ya, sócio. No bawa show lá Paris, mi ku Cessa, acho que tinha mais artista, ok? Ya, mano, um batuco guerra que nunca chega nem de canta. No doutor tá chega na sala, guerra. Guerra, mas guerra beijo, é segurança, é fundo. Que, que... Ya, aquilo foi, foi. Aquela foi, foi histórico, sim, mano. Sim, sim, conta que eles eram lá. E é verdade, irmão, é verdade, sim, irmão. E tem, tem, tem show da Flor, sim. Show que marca, marca, marca mesmo. E, mano, me, graças a Deus, no mundo de música, já, já anda teu, já participa teu. A mim só, só marca já me 17 vezes. Acredito, acredita, yeah. Acredita, mas nunca acabei passe, de vir para paciência, vai passe. A mim é, já tive 101 show num ano. Então, num ano, imagina, mas o conta canto dia que tem, e lembra feriados e que amigo feriado, é feriado, é domingo, é na meio de semana, é para ir para como fazer 101 show. Acredita, show que fica mesmo espantado. E, mano, não te agradece de fundo do coração. Zé Espanhol, Badiu, mas Badiu Perachado, lá de fora. E, mano, tem tio fãs de fogo. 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 Sampajudo de fogo. Tem tio fã, tio fã. E, mano, para mim é um, é um, é um não, é um povo, para mim, é, os, que as outras ilhas, tá desculpando, de coração, mas, yeah, tá desculpando que as outras ilhas, mas a mim, na Cabo Verde, tirando Santiago, ilha que mais que me tá, tá considera manter fã, que tá abraçando e vai saber é pessoa de fogo. E atenção que fogo, que as ilhas lá, às vezes nem que te enfatiza tio funaná. Es ten Assim, ses, ses, assim, mora, ten Talaia Abaixo na Fogo, que gosta txeu, por exemplo. E assim que um produtor de fogo mesmo, Fran, que é Benny de Sana América, Benny Gonçalves, que está fazendo mega show. É, Fran, você é massa boa. Consegui que botão, na boa, que pessoa não de fogo, nem nós que não, nunca gostei de alguém de fogo. Eu, agora, boa, que badiu lá de fora, tudo alguém de fogo, eu falo, maioria de alguém, eu vou dizer espanhol, tá a dizer espanhol. Não, festa sem músicas espanhol, catarano, que tem, existe, o catarano é o próximo, que tem como. E falando de músicas, assim, tem alguns projetos, algumas cartas na manga, algum set de copa para sair para nós. Por acaso não tem sim, tem sim, tem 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 uns três músicas ali. A solo tem participação? Participação tem um que é um batuco que grava com um senhor que grava um batuco que está na França, Edna. Não, Edna Betty. Okay. Betty, que participa também, Edna, de Crioulos Unidos. Aquela. Mas aquele outro, que é doce, é missão. Tem algumas participações com alguém, mas já passei trabalho, né? Uhum. Tipo, tem Mico de Ludidinha. Tem. Exato. Tem com mais. Tem mais, com algum mais, já que está divulga agora, está a ser um grande, está a ser um grande, está a ser uma grande surpresa. Deixa então, para surpresa. Yeah, a música que tem também, tem, principalmente na Júlio ali, só falta só vídeo para terminar, só de ouvir data, né, para coisa para fazer os vídeos, tem uma música muito bonita, mensagem muito bonita para minhas fãs. Uhum. Exatamente. Se, já não falo de batuco, assim, não há para falar na mão, tem estar da ganda batuco. 10 campeão, Rubeira Seco, um oiamanho, não tem jeito para batuco. Pois, se não foi aquele que iam fazer antes que gosta de fazer. Sim, sim. Tem combinação entre dois gêneros música diferente para uma música. Eu. Yeah. E sempre, e, então, gosta de batuco, gosta de batuco. E, então me percebe, então me acompanha um bocadinho batuco, gosta de. Então, e aquele batuco com aqueles aquele beat ali é muito bonito mesmo. É um batuco bonito, bonito. Então, participa da Diana Sunira também. Bah. Era Bonito. Por acaso, esse tá, tem um bom título. Eles modernizam um bocado de Também batuco ser um que eles sucesso. Uhum. Yeah, também ser um sucesso, certo? Yeah. Isso. É isso, mano. Zé, Aquele, aquele, aquele primeiro não se calhar, Zé. Não sei se Vitorino tem conversa, tio, mas acho que é melhor que não estica, tio, mano, onde não te fica peli. Ok, E ok. eu não conversa, sabe, com o Zé, que é para outro viagem também, Zé vem dar um outro cheirinho, bom. Zé gosta de ir de casa. Exatamente, exatamente, mano. E eles contam comigo. É, Zé Espanhol é um prazer, se lhe conhece, já não falo um bocado, já não diverte. É muito bom que ela e aquela união sempre. E também, tudo quem aqui quer participa nesse programa, nesse canal, para seguir nós, para morrer, é muito bom, desabafa, fala coisas de nossa tradição, nossa terra, para frente. Muito Yeah. obrigado, Bom, Zé. Muito A obrigado. mim, a mim que ele agradeço e um do conselho. Para que larga, bom, minhas filhos, só que vem, tudo tem que estar em espanhol, ok? Para que larga a música agora. Exatamente, é aquela Aquela- Zé, um abração, Zé. Ok? Igualmente. Um abração. Elmar, Yeah, igualmente, eu agradeço. ok? Vá, Yeah. bom fim de semana, ok? África, muitos anos atrás.